Wel, awe nochi nos ta nos a bin pa instala nos secretary y tesorero den mi persona pa e aña 2025, 2026 y 2027. Y tambe nos a haci un donation awe nochi, nos a entrega e check simbolicamente na Women's Club of Aruba cu nos a bin ta rifando, nos a haci un fundraising y nos a logra entrega un check den suma di 45,000 florin awe nochi pa nan proyecto cu yama Dress a Child. Bon, e proyecto ta un proyecto en realidad di Women's Club cu nan tene pa varios aña caba, pero e ta un proyecto asina bunita cu nos a dicidi duna nan un man e aña aki nan of e aña cu pasa rifando un Harley Davidson y tambe dos otro premionan. Asina nos a logra hala op un suma bunita cu awe nochi simbolicamente a worde entrega. Traha hopi duro pa e proyecto aki. Tambe mi no por keda sin menciona cierto sponsornan, met name Euroskin, cu ta sa di duna su lugar pa nos kick-off. Women's Club ta un club di damas di Aruba. Nos ta haci trabou voluntario den comunidad di Aruba. September aña pasa, Women's Club of Aruba a celebra su 90 aña di existencia. Nos ta e club di servicio mas bieu activo na Aruba. Awe oficialmente nos a ricibi for di Old School Bikers Club, di forma simbolico, un check na balor di 45 mil florin. Esaki a bin acumulando basa riba un tremendo rifa cu Old School a haci conhuntamente cu Women's Club of Aruba. Nos a cuminsa na juni aña pasa. E rifa mes a hunga 1 di december 2024. E idea ta pa recauda fondo pa e proyecto mas grandi di Women's Club of Aruba, cu ta yama Dress a Child. E proyecto aki ta encera cu nos ta bisti full rond Aruba, muchanan menos afortuna durante temporada di Pasco. Dus nan ta bin tienda, nan ta scoge nan paña pa sea nan Christmas dinner, Christmas lunch y asina nan tambe por luci pa dia di fiesta. Nos tin mas cu 60 aña ta haciendo e proyecto aki, e ta un di nos proyectonan mas grandi. Aña pa aña e lista di muchanan ta keda subi, dus aña pa aña bo tin cu sali afo, bo tin cu traha mas duro pa bo haya e fondonan necesario. Nos ta drive full rond di donacion, comerciante, amistadnan, nos mes miembronan tur ta aporta na nos proyectonan. Aña, ja, december 2024, nos tin e gran forsa hunto cu e recaudamento di fondo, mas e entrada di rifa, nos a logra bisti 396 mucha, cu ta casi 400 mucha.